Abono nono ang, aboni bagwi no nono ang call khaio, poribaro tabuk mane safe kwrwi kha. Hwnkhe tabuk bini bwsajwk aro mane Chini teba MLA Sir Ranjit Debbarma je sal kisa swkang swngchar yakar thangmani chini takhuk Ojit. O bisoitono khwnaui phaiwi koklamni bisingtwi nwng nukhungo phaiwi tamo tamo kokrok nwngno saka, hoitoba jukti khatwi tamo rwphaikha. Chwng tini chini takhuk thwinai Ojitni nogo chwng phailaikha. Phai nukphaikha a horo bwtwi khe bono butharjakha, tabuk bo thwi chersarjak nogrogo. Ceiling-o porjonto thwi thangwi nangwi kha. Kutha nok to nangjakno ri rogo, almari rogo tini phai nukha. Bwsa khoroknwi bai ang kok salaikha. Belai khai kosto nango. Bo buma khoroksa bwrwichwk tongo, borok pas bai ni bisingo khoroknwi bo thwimani pore thwikha, okra thwikha. Takhuk Ojit bai ang malaikha, tini muitu mano bini sobi rokno kokno. Chwng oro jara tongnai tini kaka Sudhir, tini Opu songrok, chini Okim songrok kwbangma chini Sudhir song tei onek borok jara tongnai. Belai khe kosto nango, khub sorol borok, sada sida borok, oro security guard khai family no twi wngkorjago. Tini nukha, tini ang minister Sushanta Chowdhury bai bo kok salaikha, bo o nukhungo phainai kheno. Chini ADC ni, TTAADC ni EM education, chini borom gwnang Rabindra Debbarma kok saka. Bini bwsajwk Khumpui school o class 6 o porio. Jesa khai phano ang bono onurodh khaikha je bono hostel kaisa manwi rinani bagwi, tabuk phataro tongo. Chini borom gwnang EM bo log login saka, ang o hostel ni bebosta khainai. Bo class o pori, bo roll number rok jotono section rok bo swina baikha.